Etu la pura. Aibi, aibi, aibi. Bhat khai, bhat khai na bi logole. Jaga te born and brought up ase. 2997. Contribution sa center yagi bai tale asen pastor quarter tasen seta year. Aji na umas. Ya zani shidi. Pantari Town Ao Baptist is pleased to award this certificate to Mr. T. Yanger in recognition of his invaluable service rendered to the fellowship in the capacity of pastor from June 7, 1997 to March 17, 2024. Secretary India Adam, Wadi Nongsa, Honorable Pastor. Family ko la bacha khan pra avu, una khan bishi khushi pa avu, avu koina, una bacha khan pra morom salam apni ke janai dibole mon ase, etu pra apni kore ke ahi ase, janai di ase. Isor laga morom sob ke janai di ase. Moi Wat P Nungsang ase, notun etu fellowship laga pastor. Aro fellowship laga naam para apni khan sob ke thank you koi ase. First of all, iman jun osor para, dur para ahise, etu special program te attend kuribole apni khan sob ke thank you. Nijor nijor jaga te jai kena fellowship para salam uthai dise de. Etu koi dibi, enika janai di ase. Aro ekta information, fellowship khatam howa piche te, ami khan deacon board members khan ekta meeting thakibo. Bhat chat kha piche te, kun bi ghor te najabi, ami khan notun notun pastor residence te ekta meeting thakibo. Moi laga niti pini para, moi khan bi kali rati ekta khana para holy person koribo kona, mistake bi hobo pare, hoile bi khana ekta koribole mon ase. Ini Nagamese para koi ase. Amar ekta bichar kuribo. Hilok ekta de, ekta church ekta close kurina amar dikhi ase. Rati de, ketia rati ahibo etu time de, rati de light jula bi thake. Aru etu, au khana para kuchi tu, asir au nong, light jula prang jula ja asu yang para asir tu ra sa. Asir yang che, bisong ga de, asir kibung ga de, yang metsir dana yang kibung sa aru. Asir aji tana yang i, na here. 27 years in his service, khara kuri kena, tar laga sheep khan sai kena rakhi dia tu ata mata um ase. Chutu mutu khutan hoi. Tar laga sacrifice, tar dukh kuri kena ha. Rasta de, gari bi nadaki kena, pani de bijai kena, pastor ke tu maiki para bukhi kena cross kura laga kahani bi thakise. Nala cross kuri kena church te ahile. Tutu nunga sa lage. As a husband and wife, iki ministry de khara kuri kena, dukh sukh, maksudi bi dukh kuri kena, ena kuri kena serve kuri kena, atu iman moja ekta ase. Aru etu service tu Isor para ini na chari dibo. Ek din tu tar para Isor para ek din tu ki hoile bi bless kuri dibo. Aru amar laga service tu na, amar Nungra tak tu, for his service, it never ceases. Ketia bi khotom nohoi. Hodai continue kuri kena jai thakibo. Apuni duijon yate para jaise koile bi, apuni duijon laga service tu hodai thakibo de. Ami yate ahi kena 1 year and half hi kam kuri kena, ekin modi middle kuri kena ami khan thaki kena ahi ase. Hoile bi kiman moja, kiman understanding, mixed culture, Lotha Ao milai kena, etu jaga te Ao laga service hoile bi Lotha kotha kuri kena, etu jaga te Lotha maiki khan kiman ase, etu khan ke bi bishi thank you de. Apuni khan iman cooperate kuri kena pastor khan ke iman modot kuri kena, apuni khan para service kiman di kena aise. We are so blessed. Tümüyüm no alir aru. O, na ozü tsürabur, na ozü obula, aser ozü sünaker tajung ka lir. Nai timla indang aser Yisu indang otsü ashidang. Onük mulung sangwar aser pidino ama yaloker. Ne mapa tajung onoki kodanga mamatsü. Na inyaka mapatem nung temeim Tsüngremi jenti rina moajangma. Ne taküm aser kibongtem temeim Tsüngrem titi yangma. Ne mapa agiba menani sentsü bangshi takjang. Sentong nungi kongsang tepset amai, na onok nungi joko pila aor. Saka na onok mulung nung titi dang alitsü. Mapang tonga aru nung, onok tanur tsürabur aser ajaki iba sangro ajanga menanga süta mulung tsüraba ashir bitem samen. Amen. Shen yangi shen shanaber, shen shamen badali, yun nungi kiwadi kamandan share. Osisang, Panchari Town Police nungi, ashir, achano talang nungi ana nungi kuina kha, aro Kalisa 7 Battalion Unit Church nungi kui kha tuko kiman ahishi, sob loge Isor naam de amar family para salam janai di ase. Iban chakang pelar, Tsüngremi anema tokcha Isor para khushi rakhi di kene, jiman family aji iman sundor din de, Ekeloge mili kena Isor nam puja kuri dibo karone longchama kuri dise. Isor he aha manu sob blessing rakhi dibi koi kena amar family prarthana. Ni yangi achano tenzükaroba, tenzükaro dang ajangsharoba, ashir achoroba, khar niashitsu, ashibama. Ai kati ta chong shio, saka ni ke dagam 1997 June 10 lo, uyala ashibama ji. Our demi, our dem longchimer meeting khano, iba ki tilaba nungji meeting kha, yase ashiba nungji our dem, our demi pastor asi nungji. Shimde, nungkaper, Udan nungji saka ni shiogo ni theology mazü, Bible danga mazü, Bible bi pura nai, theology bi pura nai, manu nishina, moi education bi nai, Buddhist manu, eku najana manu, kinaka kuri kene, Christian biswasi bilak logot koi kene, etu church and church thakibo, nohobo koise. Ekta Sunday tu janai de. Moi bishi thok thakishe. Church lobole dishe, chanishe, hoile bi nichani, Buddhist manu, moi education nai. Hoile de hoile 1989, 1979, nung ini politics nung class third, nung azam class, ni politics de, M Chalambai ani last year, M Chalambai ya, unu ke ao pika, ani asher kandi subacha. Political nunam gamba fi kharur 1997 no iba town yange aru tsakam asher iba town yange arur our longchimmer meeting khano meeting longchin ni pastor in charge sa shem da sa longchin politics shang da shang na shi tsu alima sumaliba imthen sumaliba asano auken kuma aru aji ku shang da shang na shi tsu saka tsunar mo ko shi da tsu je me yang. Isor kotha to kobole nwaribo, nokoribo. Hoile bi, ao khan para moi ke in charge loi thakibo. Olop din karone moi ke chanishe. Olop din karone. Lekha to hole, olop din karone moi ke he chani na aishe. To, hale dishe, hoile bi nachanile bi, ki koribo na? Dhori kene aji rakhi ase. Nene kono, khe tanela tesama daki ura bangla, khar tanela tesama daki ura bangla, aji ke ko mas. Mane konoba harai itu moi laga jama bor nohoi di. Ha? All right. Khe anungji nenu rongnu khar tanela tesama daki ura bangla. Aji ke ko masi tani tane nenu kang kule ashi. Jashini Tsüngremi shisatsü in a chakin tang nenok tang menung nangi, nenok tang menung nangi, confuse nohoi kene Isor laga character, Isor laga kotha ki ase moi apunor khan hoise ni sangokja aro hole ashiba uchi iba chidir tangashir aja ona manu khan sob Isor para blessing rakhi dibi. Hoi kena moi laga last kotha etu para close kuri ase. Aha manu sob jai kena nijor kotha para kuri kena buji paile bhal ase. Thank you. Mat kuri di kena, respected aji laga service leader, our outgoing pastor, aro yate church laga pastor, women leaders, aro women leader, aro yate biswasi manu chutu para loi kena dangor kiman jon ahi kena ase, apni khan sob logote Jisu Krista laga khushi salam janai di ase. Aro aji Isor para morom kura laga, tai laga faithfulness, tai laga blessings thaki kena 27 years of ministry complete kuri kena aji Isor para dia la task tu, Isor apni para moi ke dia kam tu khotom kurise de koi kena Isor aro dunia manu age te sakhi kuri kena witness kuri kena tai para dia la kam tu aro dusra ke rakhi dia laga din. Itu laga celebration te ahia apni khan sob logote Jisu Krista laga aro morom dangor apni khan sob ke di ase. Aro on behalf of the Police Baptist Church 7 NMBB, bishi dhanyabad dibole mon ase. Yate pastor para loi kena apni khan church mondoli manu khan, moi ke bi itu laga jaga te apni khan la celebration dangor te moi ke bi Isor laga kotha kobole opportunity dia karne dhanyabad di ase. Hoile bi apni khan la mon tu dangor ase eneka poila para dikhi kena ahishe, aro aji bi apni khan Isor aro manu age te bi sakhi kuri di ase. Apni khan la mon dangor kuri kena etu girja age loi ja dikhi kena khushi ase de koi kena etu bi janai di ase. Aro aji moi khan la dearest uncle, moi khan la pastor, outgoing pastor tai ja time te moi bi as his daughter, tai laga chukri nishina, tai laga bacha nishina moi ekta kotha kobole mon ase. Uncle, apni ke bishi dhanyabad di ase. Moi etu jaga te born and brought up ase, Bhandari te. Chutu time para school ja na ja laga time para uncle aro aunty ahi kena etu jaga te thaki kena tai para prarthana hodai diye, tai para hodai guidance diye, eneka kuri kena prarthana kuri di kena, bhal kotha hikai kena, modot kura jaga te modot kuri kena, sohai kuri kena aha. Aji yate khara kuri kena tai laga dangor din te kotha kuribo para tu Isor age te bi bishi khushi pai ase de, aro uncle aro aunty duijon ke bi bishi dhanyabad di ase. Aji yate khara kuri kena Isor kotha kobo para, aji yate khara kuri kena manu ekta hobo para tu apni khan laga prarthana, apni khan laga support, apni khan laga modot karne ase de, koile bi apni duijon ke janai di ase. Isore apni duijon opor te ashirwad thakibo dibo. Aro apni duijon, apni para 27 years yate kam kuri kena chari kena ja tu. Itya yate kiman chokra chokri khan ase, kiman Isor kam kura manu ase, aro moi ase, moi khan sob manu bi apni para rakhi kena ja laga kam tu moi khan continue kuribo de. Kote rasta para hoile bi dhuri kena aro continue kurina jabo de. Mane prarthana moi khan ke di thakibi koina, etu bi apni ke janai di ase. Isor Jehovah para Moses ke eneka koise, "Jabi aro jai kena Aaron aro tai laga family logote kobi, Israelites manu khan karne eneka prarthana kuri dibi. Ashirwad tu eneka mangi dibi," koi kena koise. "The Lord bless you and keep you." Isor Jehovah de apni ke ashirwad dibi aro apni ke rukhibo dibi. Tai laga chehra tu apni logote shine kuri kena thakibo dibi. Enekai prarthana kuri dibi de, koa time te. On behalf of all the congregation, aro aji moi para loi kena, moi khan sob manu, uncle aro apni laga family logote etu prarthana di ase. Isore apni khan la family ke ashirwad dibi de, dangor kam kura tu. Isore tai laga chehra tu apni aro apni laga family opor te hodai pohor tu rakhi na thakibi de, koi kena etu prarthana moi khan sob on behalf para bi etu rakhi di ase. Aji dangor din te Isor laga kotha kobole time te, Isor apni para apni laga icha tu ki ase na? Apni para moi khan ke ki kotha para janabole dibole mon ase na? Eneka kurina bhabna kura time te, moi khan dunia manu laga life te thakia time te laga ekta bhabna kurishe. Aru etu ki ase koile, moi khan sob manu bi mon olop khata thake. Yate kunba manu ase, moi bujia time te, apni toh mon lamba ase, gussa na uthe, nahoile bi complain na kore, eneka koile hobo na nahobo apni khan? Nai, eneka manu ase. Toh sida manu ase, moi toh complain na kore, moi toh gussa na uthe koa manu kunba ase? Nai na. Sob manu bi ase. Isor logote complain kore, gussa uthe, "Eh, etu kile hoise? Etu kile hua nai? Eneka kurisile aru eneka expect kurisile, etu turn out kura nai toh," koina Isor ke koa eneka bishi thake. Eneka bhabna kura time te ekjon Isor laga personality, biblical personality ekta moi dikhibole parise. Aru etu kun ase koile tu Habakkuk. Habakkuk tu one of the prophets, Isor laga prophet ekta ase. Aru tai tu hoile Southern Kingdom, Judah laga kingdom te a prophet Isor para rakhi dia eneka thakishe. Moikhan Old Testament te prophets khan bi sob toh bishi discuss na kore. Kunba toh nutun bi hoi. Moi ekbar Sunday school te, yate nohoi, ek dusra te Sunday school te Habakkuk la story para koi thaka time te bacha ekta para, "Miss, what is Habakkuk? Who is Habakkuk?" Ena kuishe. Toh moi toh, "Oh, Habakkuk toh prophet ase toh najane," najane. Because bishi moikhan nahune. Hoile bi moi biswas ase, aji yate thaka moikhan sob manu jani ase. Habakkuk toh prophet ekta ase. Book of Nahum aro Zephaniah, etu duijon laga maji te ase. Nahum piche te Habakkuk hobo, etu piche te Zephaniah. Ena kurina prophets la, prophetical books khan etu khan ase. Pani. Etu line pura ase. Bhat kha dam de, YouTube na banabo de. Aibi, aibi. YouTube na banabo. Apni first dikhabo laga ase. Moi to machi han to nakhabo. Morning para khanai. Kali kali tong. Manu khan de jama ase. Thank God. Jama hoise. Jama, jama.